ib tsoom phooj ywg hlub thiab phob thiab tshua thoob plaws rau hauv lub qab ntuj, tsoom neeg kawm thiab cov mloog thiab cov saib cov pom sawv daws, nej sawv daws tuaj nrog kuv kawm tsob tshuaj no. Caw nej sawv daws peb mus ua phooj ua ywg lawm saum huab saum cua, yuav tau mus kawm tshuaj ua ke nyob rau saum huab saum cua hauv kuv tshooj YouTube, lub npe hu ua Ntuj Khwb Peb no. Kwv tij neej tsa, hnub no kuv nrhiav tau ib tsob niag tshuaj kws zoo zoo, tshuaj ntau yam kawg li thiab. Sawv daws nrog kuv mus es kuv yuav muab tsob tshuaj no coj los faib rau sawv daws coj mus siv nawb kwv tij neej tsa, peb tsoom neeg sawv daws. Ntawm no mus kuv yuav qhia tsob niag tshuaj no rau peb, tsob niag tshuaj no mas xws li yog peb hu ua tias yog tshuaj ntoo nrhab paj txiv duaj los yog hais tias nrhab lo yaj. Cov nrhab no mas muaj ntau ntau yam nrhab tab sis mas nej saib lub paj yog paj txiv duaj no no ces zoo tshuaj. Tsob no mas peb ib txwm yeej kheev siv los mus tsis yog kuv xwb os, tas peb tsoom zeej neeg sawv daws yeej paub tsob tshuaj no tab sis mas lawv tsis kam qhia na. Mab sua mas xyov luag paub tsis paub tab sis mas peb Hmoob mas yeej paub kawg lawm, kuv muab saib mas paub kawg tab sis sawv daws tsis kam qhia. Ces hnub no kuv yuav muab qhia na, kwv tij neej tsa, peb tsoom zeej neeg sawv daws thoob plaws rau hauv lub qab ntuj yuav pom thiab yuav saib yuav kawm. Ces nej saib kom zoo zoo, tsob niag tshuaj no mas yuav muaj thoob ntuj ntag, tsis yog neeg qus, tsis yog khoom nyej, yog khoom qus nyob tom hav zoov xwb, tab sis nws txheev txheeb mus rau tej nyuag qub liaj qub teb los mus rau tej nyuag ntug kev, tej nyuag qhov do zog ua hav txwv fav tej ntawd kuj muaj. Ho yog hais tias hauv hav zoov nuj txeeg lawm es nas noog quaj ntsuag qees no tsis muaj neeg mus tseb rau na, cov no mas tsis tuaj. Tsob tshuaj no mas sawv daws nim no yuav tau kawm zoo zoo, muaj chaw siv ntau yam xws li yuav zoo txog li peb plaub yam. Yam thib ib mas yuav zoo rau ntawm cov mob tsev me nyuam na. Cov tsev me nyuam uas sawv daws nim pej mob mob tas siab sawv daws ho tsis muaj tshuaj. Hnub no sawv daws tig pob ntseg los es kuv yuav twb zoo qhia os, qhia zoo zoo es nej muab coj no coj mus siv. Yam thib ib mas zoo rau mob tsev me nyuam na, yam thib ob mas zoo rau cov neeg mob kas cees paug na, yam thib peb mas zoo mob rau cov neeg noj phiv noj khoom phiv na. Mas muaj zoo peb yam no mas tseem zoo ntau yam ntxiv tab sis mas kuv tham mus seb puas yuav tham tas tso. Tsam ntev dhau lawm ces sawv daws ho yuav mloog tsis tau thiab ces mloog zoo zoo kuv yuav qhia nawb. Tsob tshuaj no mas ua ntej ntawm no peb yuav mus qhia rau mob tsev me nyuam. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kws zoo av xej los yog hais tias tab tshwab lus Nplog na, lus Thaib na, tab tshwab los yog nws tseem tab tau lub maj lees thiab os, maj lees nais na. Tab rau hauv nruab nrog tsob no mas yog ua paug, paj phej yog ua paug los yog av xej mas zoo thib ib na. Zoo thib ib kuv qhia nej sawv daws vim thiv siv os. Yog nej mob no mob tsev me nyuam lauj no na, sawv daws mus kuaj los tau ho tsis kuaj los tau. Yog mob mob ntawm koj lub no plab mog zoo li dai vias zoo li yog no txeeb ntsig ho tsis yog, tiam sis ua cas koj tso zis no ces ho tawm tej nyuag kua tsw tsw phem los mus. Ho tej zaum mas thaum ua ntej ntawd nws tsis tau tau mob, yog yam mob no no ces twb yog mob tsev nim no mob uas lawv hais loo khaum. Loo khaum los kuj yog tsev me nyuam ho me nyuam lawm. Loo khaum thiab tsev me nyuam ces yog tawm tib qho los mus ntag. Lo lus peb lus Hmoob tsis paub ces peb hais tias yog mob tsev me nyuam xwb tab sis yog loo khaum kiag los yog puav leej yog av xej. Loo khaum kuj ua paug, ua paug mob hle tawv, ua kev txhab ua rwj ua paug paug rau hauv lawm ntag os. Ho yog mob tsev me nyuam los kuj yog tib qho ntawd, tsev me nyuam nws nyob qhov twg na, tsev me nyuam nyob kiag qhov ntawd thiab tsis mob qhov ntawd lawm ntag ho, qhov xeeb tub lawm ntag na. Ces tej zaum mas qhov nws kawj khwb ntawd mas kuv kuj tsis paub hais tias yog nej ho yuav mus noj dab tsi ho mus kawj khwb qhov ntawd, tab sis kev yuav kawj khwb qhov no mas nws ntau ntau yam na. Qhov no ces tej zaum ua li cas los peb yuav mus tsis muaj sij hawm yuav los mus qhia txog qhov no ces cia li los mus qhia kiag tus tshuaj ko xwb. Thaum twg yog tso zis los paug, tso zis ntxais ntxais, tso zis mob mob plab mog, los yog loo khaum es nws muaj peev xwm tawm ib co kua los mus, cov kua dab dab es tawm los mus txog qhov twg mas khaus tom qhov ntawd es yeej yog hais tias ua txoj hle tawv txog qhov ntawd los kub cog tag nrho. Tso no xwb ntag, tso no ces tab xwb li kuv na, lus Nplog tias tab xwb, lus Thaib tias tab tshwab. Tab sis peb Hmoob ces tias yog tab xwb ntag, tab sis lus Hmoob na, lus Hmoob hais tias tab xwb no yog pes ua li cas thiab na kuv kuj tsis paub. Tiam sis mas kuv yuav muab kom nej nkag siab kiag tias mob ua paug lawm na, ua paug ua rwj ua aws ncus lawm ces tsob no kho zoo tag nrho na. Qhia zoo zoo li no rau nej sawv daws, kom yog thaum twg muaj mob li no ces muab siv mas vib thi siv os. Nej muab tus cag na, yog hais tias muaj ntau ntau ces nej mus khawb kiag tus cag xwb, ntau npaum cas zoo npaum ntawd ib lauj kaub kuj tau ntag. Yog tsis muaj ces luaj yus qas kav qas ceg qas nplooj tib si puav leej zoo tag nrho. Coj mus rhaub ua tsheej lauj kaub rau ntawd ces muab coj los mus ntxuav na. Coj los mus ntxuav mas vib thi ntxuav mas tsis yog ntxuav dog dig os. Ntxuav poj niam na, ntxuav poj niam nej yeej paub paub nej qhov chaw lawm ces nej ntxuav nej li ntxuav kom mus txog pem qhov chaw xeeb tub ntag hos. Txhob ntxuav ntxuav plhws plhws nram no xwb mas yeej mus tsis txog pem mas koj kaw rau cov niag uas kua paug rau pem lawm ces ib ntsis ces kua paug yuav rov qab qhab nyaim ces yuav rov qab mus mob dua ntxiv ces ntxuav kom ti nkaus rau pem. Hais li no xwb koj yuav ntxuav li cas kuj ua tau tag nrho, tsuav kom ntxuav ti pem ces dhau qhov ntawd ces haus na. Haus pem tuaj tsis ntshai tsis qaug tsis tuag tsis mob plab hawv quav li os, kav tsij muab haus pem tuaj. Haus pem tuaj ntxuav nrad tuaj, ua kom nto, hais qhov tias yog nej ua cov tshuaj no mas yog ib yam uas kho zoo qeeb qeeb tiam sis mas nws zoo kiag li lawm, tsis yog tshuaj kev npas thaus los yog kev puaj, nws tsis yog li ntawd. Nws kho tiag tiag mas zoo qeeb na, ntev kawg mas tsuas yog 14 hnub xwb os, sai kawg xya hnub xwb os, zoo lawm na. Qhov no ces kuj tsis yog ntev, kev kho mob yog txog xya hnub ces yog zoo sai kawg. Ces ua twb zoo muab kho li no kom nej thiaj ho uas zoo zoo xwb, sim muab sim mus saib mas yuav kom kuv lab ntxhia tias 100 feem pua kuj tsis yog. Tiam sis nyob ntawm tus ntxim na, cov no peb muab kho los lawm zoo muaj peev xwm feem uas nws kho tau tus kab mob no ntag. Ces qhov no no ces yog uas nim no kho uas tus poj niam mob tsev me nyuam los yog mob loo khaum. Ces nqe thib ob tuaj mus ces yuav muab kho mus rau cov txiv neej thiab mob loo khaum thiab no. Kom nej nco ntsoov os. Txiv neej txawj loo khaum, txiv neej loo khaum mas haj yam haib cov me nyuam. Txiv neej loo khaum mas tawm plaws lub qhov los mas ua paug viag mas tso zis mas dhia khawm pob ntoo xwb, los yog hais tias ntawm lub taub hau rau lub caj dab mas hle tawv tag ua paug viag xwb. Nej txhob txhawj cov me nyuam, cov no yog ib qho zoo. Lo lus mas hais tias loo khaum tsis yog loo khaum kiag, mob ka cees ntag na. Ka cees mas nws muaj ntau yam ka cees xws li ka cees paug li, ka cees luj ke li vas li, ka cees hom kaij mob ib qaib li, ka cees ntau yam li lawm nim no. Xab maim nim no mas yog koj mus rau rau lub niag pas ntawd ces koj thau koj rab los ces hle tawv hlo xwb ua no na. Mas nim no mas sawv daws ceev faj tiag tiag na. Mas muab nim no coj los mus kho cov uas txiv neej ces koj rhaub haus na, rhaub haus thiab rhaub ntxuav. Tiam sis qhov zoo tshaj plaws mas tham li no nej yuav tau muab coj los tim rau tus tshuaj npauj npaim os. Tus tshuaj npauj npaim, tus ntoo npauj npaim na, tus no mas yog ib tug zoo kawg li thiab os, coj los tim rau tus no mas nej mam coj mus siv. Tus tshuaj npauj npaim ntawd mas nws pab mus rau qhov o, qhov uas liab, qhov uas nim no o los mas, muab hais tias qhov o los mas. Ib yam li tias txham dej lawm nws o mus tod mam mob na, ho tus paj uas txiv duaj no mas nws kho kiag kom zoo qhov nqaij tsis txhob xeeb ua paug ua rwj ntag no. Mas tus paj npauj npaim yog tus no, nej saib tus tsis tshua tseeb pes tsawg tab sis nej txhob xav li cas, paj npauj npaim yog tus no na, tus no yog ua ntoo na. Ces nej mus muab coj los tim rau tus no, tsis hais thaum loo qhauv los tim tus no, ho yog thaum ho tias txiv neej loo qhauv los tim tus no na. Ces nej cov txiv neej uas nej mus thab thab nrhiav tes pheej mus nrwb nrwb poj niam na, txog twg los pheej poj niam tsis txaus nej li, mus ua zog lawm los ces mus nrwb qhov ntawd, mus nrwb poj niam qhov ntawd, ho mus ua laj ua kam los pheej mus nrwb qhov ntawd, haus npias tas los mus nrwb qhov ntawd ces Yuav ntsib xwb xwb os, ces nej muab qhov no xwb txhob txhawj thiab na, muab tus no coj los kho seb puas zoo. Ces muaj ib nrab mas nws li cas los kuv puav leej zoo, cov uas hle tawv kiag li txij lub caj dab los rau lub taub hau ntawd xoo pob es cia li hle tawv kiag los yeej zoo na. Muab coj los ntxuav, ntxuav thiab rhaub haus. Rhaub ntau npaum cas zoo npaum ntawd, haus ntau npaum cas zoo npaum ntawd, tsis qaug tsis ua li cas li ntag, kav tsij haus. Tab sis mas li puas tas kuv tham cov poj niam ntawd thiab yeej yog 14 hnub rov yav na. Txiv neej mas hais ncaj tias nej ntxuav mas nej ntxuav tsis tau a. Nej ntxuav mas tsuas ntxuav sab nraud xwb, tshuav hauv tus kav nrog phom hauv mas nej ua nrws tsis tau mus mas yeej yog los nrog zis los mus xwb no ces yuav tsum tau haus kom ntau haus kom ntev os. Ho poj niam mas koj muaj peev xwm niag khoob loj loj ces koj muaj peev xwm xuas xab lej txau kiag nram no mus yeej mus ntxuav kiag ntub pem, txawm tias ntxuav tsis tau tawm tas los yeej mus ntub cov tshuaj no mus rau pem mas yeej yog zoo sai dua. Ho poj niam mas nws qhov loj loj li ntawd ces nws mob lawm los nws tiv tau, ces nws yeej tsis plhu liab plooj li qhov qub. Ho koj txiv neej ces yog koj mus ntsib cov no peb pej xeem dag dag tias yug me ces tsij mus phob npaum nkaus cov qaib tuag aws i xwb ntag. Ces cov no ces peb yeej tiv tsis tau, yeej mob heev heev na, mas yeej paub lawm. Ces npaj no nej mus muab cov no coj los ntxuav, coj los rhaub, coj los li kuv hais ntawd rau xwb ces tau lawm na. Puav leej tau puav leej zoo. Ces nqe thib peb tuaj mus ces yog zoo rau cov neeg ua qoob zwm na, zwm qoob na. Zwm qoob los yog ua paug os, qhia rau nej os me nyuam, nej tsis paub tias ua zwm qoob yog ua li cas, thaum chiv thawj ces tawm pob liab pes vog rau ntawm nej tej nim no cov laus cov hluas cov me nyuam yaus los kuj muaj tib yam li ntawd. Tawm qoob no ces yog ua paug ntag, koj lub cev ntawd ua paug. Ces yog koj ua mus zwm kiag rau siab ntsws ces siab ntsws ces nws tawg paj paug, siab lwj tag, ntsws lwj tag tuag li os no. Ces tsob no yog tsob tab xeeb a xej ntag, ces tsob no thiaj kho laib thiab xwb na. Tim kiag rau tus paj ntoo npauj npaim ntawd ces nej cia li mus muab coj los rhaub kiag ntxuav kiag thiab xwb, ntxuav sab nraud. Thaum yog tseem ua qoob rau sab nraud ces ntxuav kiag sab nraud. Me nyuam los kuj ib yam na, mus de tsuag tsuag dam tsuag tsuag khawb tsuag tsuag cov hauv paus qas cag qas nplooj qas kub kav teb se coj los mus ces rhaub ua teb lauj kaub ces muab me nyuam coj mus tsau kiag rau hauv. Yog thaum tseem ua pob liab pes vog sab nraud, ho cov txiv neej cov poj niam laus los cov laus cov hlau los ib yam, yog nws ua pob zoo li tej lub muaj ntsis mob ua, muaj ntsis mob ua tej zoo li tej xaws tej lub pob mob mob. Qoob mas ob peb yam, ib yam qoob dej ib yam qoob uas tsis ua dej os, cov yam ua qoob dej mas sawv tej lub mas ua hlwv kiag lawm. Hlwv kiag mas o liab ploog lawm. Npaum nkaus cov txhab yoo li ntawd thoob plaws koj lub cev os, mas tej zaum mas tawm rau tus nplaig ua qa txhav tas, tej zaum tawm rau tom qa ua qa hawj foob tag, tawm kiag rau ntawm tej di ncauj hle tawv ua qawj qees xwb ntag os. Mas nej muab tsob no xwb no, yog qhov ncauj ces nej muab coj mus npuav kiag haus mus rau, ho yog ntawm di ncauj ces muab coj npuav kiag rau. Ces yog cov loj laus lawm ntshai li no thiab cov me los kuj ib yam. Yog hais tias nws no mus tob rau hauv es yus ntshai tsam mus zwm rau hauv nruab nrog cev li ces haus os, haus nrog nraim rau ntxuav nraud haus tib si lawm mas muaj feem zoo tiag tiag os. Kho li no xwb ces nej muaj feem zoo ntag, tsis txhob txhawj thiab. Cov no yog ib yam tshuaj uas zoo zoo kawg. Cov no mas yog ib yam uas tab xwb mas yam thib plaub tuaj mus na. Ces yog hais tias koj muaj qhov txhab, qhov txhab es riam raug txuas raug li no na, es cia li voos ua paug kiag lawm na, ces nej siv li no. Nej mus muab cov nplooj kiag na, nej mus muab kiag cov nplooj coj los tsoo tsuag tsuag ces txhob xwv txhob ua li cas li os, coj los qhwv kiag xwb os. Thaum nej muab cov nplooj no mas nws muab nim no tsoo tsuag tsuag ces nws muaj ib tso nyuag nplaum lawm ntag os, nws muaj ib tso nplaum muab zuaj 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 li no, nplaum ces muab coj los qhwv kiag rau. Ho yog tsis muaj nplooj, lub caij nplooj zeeg tas, nplooj nim no zeeg tas ces laws kiag tus niag kav ntawd huav nrhab no los mas nej paub tias nrhab nplaum los dev tw los yaj ntag. Ces yeej muaj tso nplaum nplaum os, daim nyuag tawv ntawd muaj tso nplaum nplaum ces nej tsoo kiag cov nyuag tawv ntawd nplaum nplaum los yog nej muab kuam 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 cov nyuag tawv nplaum nplaum ntawd coj los mus muab nyem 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 ces coj los mus qhwv kiag rau, ces cov qhov txhab ntawd nws yeej tsis voos lawm, tsis voos tsis txham dej tsis ua li cas li lawm na. Ces nej sawv daws muab uas nim no coj los siv li no mas yam no mas ib yam uas tab xwb zoo kawg nkaus os cov me nyuam. Ces hnub no kuv muab tsob no qhia, ho tsob niag tam sim no peb thaij no na, tsob niag no nej pom cov niag cag no na, tsob no mas kuv ho yuav qhia tej zaum ua li cas muaj sij hawm ces kuv yuav qhia tsob no. Tsob no yog cov tshuaj mob duav tais leeg os. Cov no mas zoo, cov mob duav tais leeg lub hu ua kab du xwb, kab du thab xib no mas tsob no zoo tiag tiag na cov me nyuam na. Tsob no mas hais rau nej sawv daws me nyuam sawv daws, sawv daws muab khaws coj mus cia kawm laib los kawm. Tsob no mas qhov kawm mas kuv xav tau hais tias nej tsuas pom hauv tus YouTube ne nej muab tsis tau na. Muab tsis tau vim rau qhov hais tias nws nyob rau pem tej toj roob zeb tsuas muaj pob zeb pob tsuas zoo xwb, nkag hauv tej kis pob zeb xwb. Tsob no mas ntshe ntxim ua li cas nej yuav mus muab tsis laib, tab sis txawm li cas los kuv tsuas khuj rau nej paub hais tias yog leej twg muaj tus mob pob txha tais leeg na, xab maim nim no mas mob mob tas siab li, mob neeg coob tiag tiag. Tsis hais tus laus tus hluas sawv daws puav leej mob tas huv. Yog nej muaj mob thaum twg no ces hu tuaj rau kuv thiab nej ho pab tshaj mus rau kwv tij neej tsa na. Peb tso hauv YouTube xwb mas tej zaum tawm tsis tau mus rau sawv daws thoob, tab sis mas nej share nej pab share thiab kom mus rau nej tej phooj tej ywg sawv daws muab tus niag tshuaj no coj los thaij rau lawv seb lawv kawm puas tau. Yog kawm tsis tau no ces muaj mob li mus kuaj hoo maum kiag lawm tias mob duav tais leeg lauj no no ces kav tsij hu xov tooj tuaj rau kuv na. Kuv muaj ntawm tsev no kuv mam li xa tuaj mus kho rau nej sawv daws. Tus mob duav tais leeg no ces yeej muab tham mus tham los lawm, tab sis sawv daws ib nrab tsis tau hnov ces kuv thiaj li muab coj los tshaj rau kwv tij neej tsa peb xyoom Hmoob sawv daws, sawv daws ho paub es mus kuaj nai maum ces mob kiag ntawm lub duav na, mob kiag lub duav ces coj los mus xaus nkaus rau hauv lub plab hlauj, mus rau saum nce mus rau saum lub pw pu, mus rau ob sab npab, mus rau lub txha caj dab, nce mus rau lub taub hau mob taub hau tshuav tawg ces yog pob txha tais leeg os, tais leeg tus txha nqaj qaum na cov me nyuam na. Ces hnub no kuv muab tsob niag tshuaj no coj los qhia, tab qhia ob tsob tshuaj ua ke nraim rau nej, nej sawv daws ho tus twg pom no ces hu xov tooj tuaj na. Hu xov tooj tuaj rau kuv es kuv mam li nim no xa tuaj kho rau nej. Ho tsob niag tam sim no na, tsob tam sim no wb khaws khaws paj no na, tsob niag no mas zoo zoo rau cov neeg uas nim no mob ntshav qab zib na. Tsob no peb hu ua paj iab los yog paj plav ntxaiv. Cov niag no ces paj plav ntxaiv na, lub paj ces daj daj li no na. Paj daj daj li no, daim niag tawv iab iab tas siab, nyaj tej zaum nej khaws khaws pom nej txhua lub teb chaws tias khaws no ces khaws coj mus ua tshuaj thiab coj mus noj, noj zoo tshuaj kawg os. Iab iab li nim no kua quav nploos ntag, koj coj mus xyaw dab tsi noj los kaum qab tag nrho, koj coj mus kib noj los qab kawg li, tab sis mas zoo zoo tshuaj daim niag tawv rau cov niag neeg mob npau vam na. Cov lauj npau vam mas nej mus nrhiav tsob no coj los sib tw nrog vam ces nws cov uas qab zib ntawd ces cov qab zib tsuag ces nej thiaj dim lawm. Zoo tas zog li os cov me nyuam, tab sis yuav haus tiag tiag li na. Thaum yog nej haus tsob tshuaj no lawm mas nws tsis yog zoo ib yam xwb os. Yog tias poj niam mas nws yeej zoo mus rau qhov ntaus hauv nim no txeeb zig, ntaus cov uas ua kua zeb, kua pob zeb, kua zeb txuaj, zeb taub txuab ntawd tawm tib si, ntaus tej khib nyiab tawm tib si, tab sis mas nws ho los mus kho rau cov loo qhaum nrog thiab os. Tsob no yog paj phej hais tias loo qhaum los nws zoo tib si, yog poj niam haus mas zoo ob peb yam na, zoo loo qhaum nrog tib si, mob tsev me nyuam, mob uas nim no coj khaub ncaws dawb na. Loo qhaum mas peb xij hais, peb niam nyob rau Nplog teb ces txhua yam tsav ces ob peb los ces los txuam kiag ib lo lus Nplog lawm no mas yeej tseem nplua taws kawg, xyov peb Hmoob muaj lus thiab tsis muaj, poob ncaim los lawm ntev tom ntej nyob seb tej muaj tej Hmoob tseem ho tshuav tej lus Hmoob paub paub no los mam li los qhia peb li kawm, tab sis hais txuam lus Hmoob los tsis txhob xav li cas. Ces zoo rau cov neeg mob coj khaub ncaws dawb na, coj khaub ncaws dawb zoo tas zog li na, ces vib thi siv ces nej muab coj los haus thiab coj los ntxuav ib yam li hais ntawd. Ntxuav los ntxuav, haus los haus xwb ces zoo tag nrho, tab sis iab iab tas siab lawm. Thaum ntxuav no mas kuv qhia nej os, tsob no mas thaub tau cov kua mas dub nciab npaum swm yeeb, nej muab coj los nyoj, coj los nyoj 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 kom uas nws twb yeej yog tias nyeem tseem tsawv lawm mas nej mam li uas muab coj los mus ntxuav rau mas thiaj li zoo tau na. Li no na cov me tub me nyuam na, hnub no kuv muab tsob niag tshuaj no los qhia li no rau nej xwb, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav pab kuv like kuv share pub rau kuv thiab os. Nyob zoo nej sawv daws sib ntsib dua.